Kayak compara cientos de webs de viajes para ayudarte a volar al mejor precio. Pero ¿cuál es el secreto del buscador de viajes número uno en el mundo? Madrid, París, adelante. Compara cientos de webs de viajes. Kayak.es. Una búsqueda.